Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 70 ҫулхи юбилейне уявлама хатӗрленмешкӗн пуҫланӑ правительствӑра йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Шупашкар кинофестивалӗ хӑйӗн ӗҫне вӗҫлет. Вӑл яланхиллех куракансене нумай ҫӗнӗ фильмпа савӑнтарчӗ. Кӑҫал пӗтӗм чӑваш диктантне 3000 ытла ҫын ҫырнӑ, ҫав йышран 140-ӗшӗ пиллӗк паллӑлӑх. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак кунсенче Санкт-Петербургри Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗн ӗҫне хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи форумӑн пленарлӑ ларӑвӗнче пулнӑ. Унта улшӑнусен тапхӑрӗнче шанӑҫа ҫирӗплетесси пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин тухса калаҫнӑ. Ларура ҫӗршыври регионсен инвестици климачӗн хаклавӗн презентацийӗ пулнӑ. Унсӑр пуҫне Михаил Игнатьев Чӑваш Енпе Кострома тата Архангельск облаҫӗсемпе килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ. Ҫавнашкал документ Мускаври Сколково управлени шкулӗпе алӑ пуснӑ. Ҫитес ҫул Шупашкарта Атӑл хӗрри Ҫӗнтерӳ паркӗ хӑйсен сӑн-сӑпатне палӑрмаллах улӑштарӗҫ. Республикӑри палӑксемпе астӑвӑм хӑмисене те юсаса ҫӗнетӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 70 ҫулхи юбилейне уявлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене паян правительствӑра пӑхса тухрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине уявлассипе хатӗрленесси ҫинчен калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтӗр ака уйӑхӗнчех алӑ пуснӑ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал тата тепӗр ҫул республикӑри район-хуласенче уява тӗплӗн хатӗрленмелле. Унта Чӑваш Енре пурӑнакан халӑха тата общество организацийӗсене анлӑн хутшӑнтармалла. Ку енӗпе халӗ йӗркелӳ комитечӗ ҫанӑ тавӑрса ӗҫлет. Вӗсем уява хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Паян шӑпах мероприятисен планӗпе паллаштарчӗҫ. Вӑрҫа хутшӑннӑ ветерансен пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатас енӗпе мӗнле ӗҫлени ҫинчен каласа пачӗҫ. Уява ытларах ҫамрӑксене явӑҫтарма сӗнчӗҫ. Сӑмахран, шкул ачисене ветерансемпе тӗл пулма майсем туса памалла. Вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов ку ӗҫе ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӳленес пирки пӗлтерчӗ. Ачасене тӗрлӗ конкурса хутшӑнтарас пирки каларӗ. Культура министрӗ Вадим Ефимов асӑну музейӗсемпе палӑксене сыхласа хӑварма сӗнчӗ. Ҫавна май вӗсене халех вӑхӑта сая ямасӑр юсама тытӑнмалла терӗ. Республикӑри ҫар комиссарӗ Александр Макрушин та сӑмах илчӗ. Улатӑр ҫыннисем ыйтнипе Совет Союзӗн Геройӗн Федот Орловӑн ҫар самолетне Улатӑр районӗнчен Шупашкар хулине куҫарасшӑн. Ларура ӑна ӑҫта вырнаҫтарас пирки калаҫрӗҫ. Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева Ҫӗнтерӳ паркӗнче вырӑн сӗнчӗ. Александр Макрушин самолет калӑпӑшӗ пысӑк пулнӑран унта вырнаҫаймасть терӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин кун пирки халӑхӑн шухӑшне пӗлме сӗнчӗ. Юлашкинчен ҫак ыйтупа ыйтӑм йӗркелеме калаҫса татӑлчӗҫ. Ларура кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне йӗркелеме хастар хутшӑннӑ ҫынсене республика Пуҫлӑхӗн Тав хутне пачӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн пултарулӑх ушкӑнне те чыс турӗҫ. Иван Моторин малашне те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, пысӑк хавхалану сунчӗ. Олеся Руцакова, Евгений Анисимов, Республика. Паян шкултан вӗренсе тухакансемшӗн юлашки шӑнкӑрав сас пачӗ. Нумай-нумай хӗрпе каччӑ тӑван шкулӗпе, юратнӑ вӗрентекенсемпе, 11 ҫул хушши пӗрле вӗреннӗ юлташсемпе сывпуллашать. Юлашки шӑнкӑрав чӗрере тунсӑх туйӑмӗ вӑратать. Шупашкарти пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкултан 38 ача вӗренсе тухать. Шкула ҫӳрени 11 ҫул хушшинче ӳссе ҫитӗннӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пур енлӗн хатӗрленнӗ ҫамрӑксем валли паян юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Вӑл ҫутӑ ӗмӗтлӗ малашлӑха йыхравларӗ. Ҫав вӑхӑтрах умра чи яваплӑ тӗрӗслевсем, патшалӑх экзаменӗсем ҫывхарнине те аса илтерчӗ. Юлашки шӑнкӑрав уявне учительсен, вӗренекенсен, ашшӗ-амӑшӗсен пысӑк йышӗ хутшӑнчӗ. Уява Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин тата вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов та килнӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнӗ ятпа саламларӗҫ, экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытма тата аслӑ вӗренӳ шкулне вӗренме кӗме сунчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ та, хурлӑхлӑ та, ытларах хурлӑхлӑ. Шкултан тухса кайма, учительсемпе уйрӑлса кайма, ҫав шкула пӑрахса кайма. Яш-кӗрӗм хӑйсен вӗрентекенӗсене тав туса ӑшӑ сӑмахсем нумай каларӗҫ, вӗсене ҫепӗҫ юрӑсем парнелерӗҫ. Ҫаксене итлесе курса тӑракан ашшӗ-амӑшӗн куҫӗсем шывланчӗҫ. Акӑ хумхануллӑ самант. Пӗрремӗш класра вӗренекен хӗр пӗрчи шӑнкӑравпа шӑнкӑртатса пӗр ҫаврӑм турӗ. Юлашки шӑнкӑрав сасси кашни чун-чӗрине пӑлхатрӗ, ӑшӑ туйӑмсем ҫуратрӗ. Экзаменсем тытма хатӗрленекен аслӑ классенчи вӗренекенсемшӗн вара юлашки шӑнкӑрав сасси яланлӑхах асра тӑрса юлӗ. Вӑл ҫамрӑксене пурнӑҫӑн аслӑ. Аслӑ ҫулӗ ҫине тӑма хатӗрленни ҫинчен тепӗр хут аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫичӗ ҫул каялла турӗ вӑл хӑйӗн пӗрремӗш утӑмӗсене Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче. Ун чухне ҫак пулӑма тӗрлӗрен хакларӗҫ. Хӑшӗсем иккӗленчӗҫ, теприсем хавхаланчӗҫ. Раҫҫей кинолентисене тинех анлӑ экран ҫинче пӑхма май килнӗшӗн хӗпӗртерӗҫ. Паян вара унсӑр халӑхсен хушшинчи Шупашкар кинофестивалӗсӗр кичем пулӗччӗ. Кинофорум ҫулленех премьерӑсемпе пуян. Унсӑр пуҫне хула ҫыннисене, унӑн хӑнисене паллӑ артистсемпе тӗлпулусем, ҫавра сӗтелсем, ӑсталӑх класӗсем кӗтеҫҫӗ. Фестивалӗн кӑҫалхи программи тата та пуян. Ҫу уйӑхӗн 19-мӗш 24-мӗшӗсенче 70 ытла мероприяти иртет. Чи кӑмӑлли программӑна чӑваш фильмӗсене кӗртни, Вилӗмсӗр Нарспи вара конкурса хутшӑнать. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ҫичӗ ҫулта Шупашкар кинофестивалӗнче 330 ытла кинокартина кӑтартнӑ. Унӑн ӗҫне Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи 220 ытла артист, режиссер, оператор, продюсер хутшӑннӑ. Паян куракансем Ирина Волковӑн «Диалоги» тата Дмитрий Тюринӑн «Жажда» фильмпе паллашрӗҫ. Жюри унсӑр пуҫне паллӑ кинокаскадерӑн Александр Иншаковӑн «Волчий след в истории» документлӑ фильмне те хак пачӗ. Ыран кинофестиваль чаплӑ лару-тӑрура хупӑнать. Пӗтӗм халӑхпа пӗрле тӑван чӗлхепе ҫырнӑ диктант хавхалану ҫуратрӗ. Кӑҫалхипе ӑна иккӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх диктанта пиллӗк паллӑлӑх 140 ҫын ҫырнӑ. Чи маттуррисене чыслама Чӑваш патшалӑх гуманитари институтне йыхравларӗҫ. Мӗнлерех иртнӗ акци, диктант ҫыракансем мӗнле шухӑш-кӑмӑлпа юлнӑ, кун пирки малалла тӗплӗнрех. Кӑҫал пӗтӗм чӑваш диктантне ҫырма 3000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ятарласа хатӗрленӗ аудиторисенче текста итлесе ултҫӗр яхӑн ҫын ҫырнӑ. Вӗсен йышӗнче шкул ачисем, студентсем, вӗрентекенсемпе патшалӑхӑн тӗрлӗ учрежденисенче ӗҫлекенсем. Диктант ҫыракансенчен культурӑпа вӗренӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем чылай йышлӑрах пулнӑ. Ытларах 13-16 тата 30-45 ҫултисем ҫырма хутшӑннӑ. Диктанта наци радиовӗпе е интернетра, наци телевиденипе онлайн мелӗпе итлесе ҫырнисен йышӗ ятарлӑ аудиторисенче пурнӑҫланисенчен чылай ытларах пулнӑ иккен. Акцие республикӑри чӑвашсем кӑна мар, ют регионсенче тӗпленсе пурӑнакан ентешсем хутшӑнни те савӑнтарать. Чылайӑшӗн шухӑшӗпе, текста ҫырма ансат пулнӑ. Чӑваш диктанчӗ ҫеҫ ҫырмалла мар, тата чӑваш вӑййи вылямалла кунсем пулччӑр, чӑваш юрри юрламалла кунсем пулччӑр. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш юрри, вӑййи, чӗлхи пулсассӑн чӑваш халӑхӗ малалла та аталанса пырать. Тӑван чӗлхене манмалла мар. Тӑван чӗлхе вӗт вӑл анне чӗлхи. Аннене эпир мӗнле юрататпӑр, тӑван чӗлхене те ҫавӑн пекех юратмалла. Эпир те чӑваш чӗлхи учителӗсем тӑван чӗлхене юратса ачасене, хамӑр ачасене, шкулти ачасене тӑван чӗлхене юратма тата хӑйсен ашшӗ-амӑшне хисеплеме, тӑван ҫӗршыва хисеплеме юратма вӗрентетпӗр. Ҫак акцие эпир хамӑр халӑх ытти халӑхсен хушшинче ҫухалса кайманнине, пирӗн несӗлсен чӑнах та пуянлӑхӗ сыхланса юлнине кӑтартас тӗллевпе хутшӑнтӑмӑр тесе шутлатӑп. Диктант ҫырма хутшӑннисене хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш чӗлхи чи авалхи илемлӗ чӗлхесенчен пӗри. Унӑн пуянлӑхне упраса хӑварас тесен вара тата та нумай ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. 2014 ҫул Чӑваш Республикишӗн культура ҫулталӑкӗпе паллӑ. Студентсен Юрай чечекӗ фольклор ансамблӗшӗн савӑнмалли урӑх сӑлтав пур. Пултаруллӑ ушкӑн кӑҫал 15 ҫул тултарать. Сумлӑ уява наци библиотекинче юрласа ташласа ирттерчӗҫ. Юбилей концертне Юрайсем ытарлӑн ҫамрӑк чун-чӗре юрлать ят панӑ. Студентсен фольклор ансамблӗн ертӳҫи Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Козлова. Ӑна паян концерт тӑршшӗпех ӑшӑ саламсем каласа тата илемлӗ чечек ҫыххисем парнелесе чысларӗҫ. Юрлама нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Анчах юррине юратса, ун чышшине пӗлсе ҫав чӑвашлӑха аталантарса пыракансенчен пӗри вӑл Зинаида Алексеевна. Ҫавӑншӑн эпир юрататпӑр та. Хисеплетпӗр те. Зинаида Алексеевнӑна тата студентсен ансамбльне ҫӳрекенсене республикӑри чи паллӑ музыка ӗҫченӗсем, профессорсемпе доцентсем чӑваш халӑхӗн еткерлӗхне упраса пынӑшӑн тав сӑмахӗсем каларӗҫ. Вулавӑшри Мерчен хӑна пӳлӗмӗнче Юрай чечекӗ ансамблӗн пултарулӑх ҫулӗ ҫинчен каласа паракан курав та йӗркеленӗ. Эпир ҫак пысӑк фольклор уявӗ тӗлне кӗнеке экспозицине хатӗрлерӗмӗр, кӗнеке куравне йӗркелерӗмӗр. Экспозицире сӑнӳкерчӗксем, статьясем, чикӗ леш енче, республикӑра, фестиваль шайӗнче иртекен конкурссенче тата фестивальсенче хутшӑннине палӑртса хӑварнӑ хисеп хӑмисем, дипломсем тата тав сӑмахӗсем. Юрай чечек репертуарӗнче чӑваш пурнӑҫӗ, чӑваш чӗлхин малашлӑхӗ, чӑваш халӑхӗн историйӗ. 15 ҫул хушшинче Юрай чечекӗсем ансамбльтен 200 ытла ҫамрӑк професси ҫулӗ ҫине тухнӑ. Ҫамрӑксем пирӗн ватӑ асаннесемпе асаттесен юррисене юрлама тата авалхи ташшисене ташлама чӑваш халӑхӗн пултарулӑхӗ виҫӗ ушкӑна пайланине кура вӗреннӗ. Хальхи вӑхӑтра ансамбльти кашни ҫамрӑк тури, анатри тата анат енчи чӑвашсен юрри-ташшине ним мар уйӑрса илеҫҫӗ. Ҫавӑншӑн, паллах, вӗсем юратнӑ вӗрентекене тав тӑваҫҫӗ. Эпӗ ҫак ансамбле уже пиллӗкмӗш ҫул хушши ҫӳретӗп. Эпир хамӑр курсра пилӗк ача вӗренетпӗр ҫак ансамбльте. Ӗнер кӑна пирӗн госэкзамен иртрӗ. Пурте пӗр пилӗк паллӑх тытрӑмӑр госэкзамена. Пирӗн руководитель Зинаида Алексеевна Козлова. Вӑл пире пилӗк ҫул хушши ҫак ансамбльте юрлама вӗрентет. Эпир чӑваш йӑлине малалла тӑсасса шанать вӑл пирӗнре. Зинаида Алексеевна вӗрентсе пынипе манӑн хамӑн та пуласлӑхра ачасемпе ансамбль йӗркелес килет. Юрай 1997 ҫулта Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи музыка факультечӗн никӗсӗ ҫинче йӗркеленнӗ. Пӗрремӗш уйӑхсенченех ҫамрӑксем тивӗҫлӗ кӑтартусем тунӑ. Ҫавӑнпа та мӗн йӗркеленнӗрен паянхи кунччен студентсен ансамблӗ республикӑри чи сумлӑ мероприятисенче, Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче тата ют ҫӗршывсенче иртекен фестиваль-конкурссенче малти вырӑнсем йышӑнса килеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Летимова, Александр Петров. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 12 сехетре Раҫҫейри мӗнпур регионта хор юррисем янраса кайӗҫ. Шупашкар та ҫак мероприятирен айккине тӑрса юлмарӗ. Хор фестивальне Чӑваш Енри тӗрлӗ пултарулӑх коллективӗсенчен пурӗ 700 ҫын хутшӑнать. Сумлӑ концерта тивӗҫлӗ ирттермешкӗн Атӑл хӗрринчи Анне палӑкӗ умӗнче хор репетици йӗркелерӗҫ. Репетицие юрӑҫсем пурте килсе ҫитеймен-ха. Анчах ҫу уйӑхӗ 24-мӗшӗнче вырӑссен культурипе ҫырулӑхӗ кунӗнче анне палӑкӗ умӗнче пӗр пушӑ картлашка та юлмӗ. Юрӑҫсем тата музыка инструменчӗсемпе калакансем кашни хӑйсен вырӑнӗсене тӑрӗҫ. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли 17 музыка композицийӗ шӑрантарӗ. Шупашкарти классика юрӑ капелли, ачасен тӑхӑр хорӗ, ветерансемпе вӗрентекенсен ултӑ ушкӑнӗ хӑйсен сассисене Атӑл шывӗ тӑрӑх мӑнаҫлӑ сарӗҫ. Вӗсем юрланӑ вӑхӑтра театр тата ташӑ постановкисем те пулӗҫ. Шупашкар юрлать хор фестивалӗ республикӑри чи илемлӗ саслисене пӗрлештерет, теҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ҫакӑ Шупашкаршӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑм, сӑмах хушрӗ хула администрацийӗнчи культура управленийӗн пуҫлӑхӗ Людмила Маркова. Фестиваль икӗ куна тӑсӑлать. Ҫу уйӑхӗн 23-24-мӗшӗнче Шупашкартан кӑна мар, Хусан, Чӗмпӗр, Йошкар-Ола, Владимир хулисенчен те хорсемпе оркестрсем килеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев. Ҫуллахи илемлӗ тӳлек каҫсем. Уяр ҫанталӑка туллин санпа вара шӑна-пӑван пире чӑрмантарать. Вӑрӑм тунран упранмалли шӗвексем, хатӗрсем пур пулин те нимӗнпе те ҫӑлӑнса пулмасть. Ҫавӑнпа пысӑк хуласенче ятарлӑ акцисем ирттереҫҫӗ. Шупашкар виҫҫӗмӗш ҫул вӑрӑмтунаран хӑтӑлма тӑрӑшать. Хулари скверсемпе парксенче ҫу уйӑхӗнче наркӑмӑшпа сапаҫҫӗ. Ытларах чухне дезинсекторсем ҫӗрлесерен ӗҫлеҫҫӗ. Хулара пурӑнакансене чӑрмантарасран асӑрханаҫҫӗ. Ҫак шӗвек ҫынсемшӗн наркӑмӑшлӑ мар. Ӑна нимӗҫ технологине пӑхӑнса хатӗрленӗ. Пӗрре сапсан уйӑх ҫурӑ тӑрать. Сӑвӑс ҫыпҫӑнасран та пулӑшать. Ҫак акцие ирттернӗ вӑхӑтра, шел пулин те, пӗр вӑрӑмтуна та курӑнмарӗ. Вӗсем шӑршӑ туйсах пытанса пӗтнӗ пулмалла. Регина Кубайкина, Марина Рябцева, Сергей Рябчиков, Республика. Юлашкине сире яланхи пекех пирӗн эфирти кӑларӑмсемпе паллаштаратпӑр. Эх, юррӑм янӑра передачӑн пултарулӑх ушкӑнӗ хальхинче Патӑрьел районӗнче пулчӗ. Аслӑ Арапуҫ тата Каншел ялӗсенчи Ҫӑлкуҫ тата Шуҫӑм ансамбльсен пултарулӑхӗпе паян 19 сехетре паллашма пултаратӑр. Сергей Зверев тинӗс хӗрринче ҫине-ҫинех хӗрсемпе паллашать. Хӑй пирки пысӑк ҫӗрте ӗҫлекен ҫын тет вӑл. Попугайпа ларакан хӗрарӑм вара никампа та паллашас кӑмӑллӑ мар. Ҫав вӑхӑтрах вӑл хаваспа хӑйӗн ывӑлӗ пирки каласа парать. Отпуск хыҫҫӑн Сергей ҫав хӗрарӑма шыраса тупма тӗллев тытать. Май килӗ-и? Кун пирки «Попугайлӑ хӗрарӑм» фильма курсан пӗлме пултаратӑр. Шӑматкун вунӑ сехетре пӑхӑр. 18 сехетре экран умне шкул пӗтерекен ҫамрӑксене йыхӑратпӑр. «Один день с профессионалом» професси суйлама пулӑшӗ. Шӑматкун каҫхине яланхи пекех пирӗн эфирта концерт. Илемлӗ чӑваш юррисемпе пӗрле киленӗпӗр. Ирина Муравьева, Владимир Меньшов тата Валентин Гафт геройӗсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Пирӗн эфирта «Пӑру ҫулталӑкӗ» фильм. 18 сехет те 30 минутра тата 19 сехетре «Яш чух, ҫамрӑк чух» тата «Эх, юррӑм янӑра» кӑларӑмсене тепӗр хутчен курма пултаратӑр. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ сире канмалли кунсен лайӑх ирттерме сӗнетӗп. Эфирта тепре пуличчен. Чипер юлӑр.